Pamiarsa, ngelola luu ring parikrama pariwisata ring Bali, katureksain madué selah ageng antuk kalimbakang sayan modern tur nglantur. Ngawigunayang sistem sané anut adung, luu punika sida kauwah dados sumber energi miwah ekonomi anyar. Angga pariwisata Bagus Sudibya nureksain yéning pangelolaan luu ring séktor pariwisata sayuaktiniané sampun mamargi anutin pangaptinnyané, dané ngulengang yéning ring negara-negara maju, pangelolaan luu pinaka amongan pamréntah, raris kramané sareng-sareng antuk nelebang regulasi sané sampun katetapang. Negara sakadi Jerman miwah Jepang sampun nelebang sistem pamilahan luu, pamekas ring Jerman, luu mapilah dados tetiga soroh, raris ring Jepang dados pitung soroh, rumasuk organik, non-organik, plastik, kaca, kaléng, kantos material konstruksi. Ring pangelolaannyané, akéhan luu punika kalimbakang nganggén teknologi waste to energy antuk ngasilang listrik, raris kadi kaca, logam, saha plastik madaur ulang dados produk anyar. Sistem puniki katureksain muatang sokongan kawéntenan teknologi, prabea sané becik, saha disiplin krama sané ageng. Asapunika taler, nglimbakang pangweruhan katureksain dados kunci ngwangun rasa éling kramané. Ngelola luu sané becik, katureksain sida mungkah selah ekonomi sané anyar, tios ngasilang energi listrik sané sida kadol majeng PLN. Séktor puniki kakantenang sida mungkah selah pakaryan saha nyokong sajeroning panglimbakang industri daur ulang. Begini, pengelolaan sampah bagi negara-negara yang maju, setahu saya ya, itu selalu merupakan domain atau tanggung jawab pemerintah. Masyarakat itu biasanya mengikuti aturan yang dikeluarkan oleh pemerintah. Umpamanya yang saya tahu ya, satu dari segi jenis sampah itu biasanya dibagi. Kalau di Jerman saya lihat itu dibaginya menjadi tiga. Ada organik, non-organik, plastik atau kaca. Ya, termasuk juga kaleng. Kalau di Jepang, kalau saya tidak salah ini, itu dibagi tujuh malah. Itu organik, non-organik, plastik, kaca, kaleng, kan begitu ya. Sudah itu mungkin juga ada yang mengandung seperti batu atau apa saja ya, konkrit ya. Pokoknya tujuh saja. Nah, selanjutnya dia itu dikelola oleh pemerintah. Dia itu dikelola oleh pemerintah. Apakah sampah itu datangnya dari rumah tangga, apakah datangnya dari restoran, apakah itu datangnya dari hotel, atau kantor-kantor pemerintahan, atau bisnis, atau factory, seperti itu. Nglintangin sistem tur maning prakanti sané becik pantaraning pamréntah, angga usaha, miwah kramané, pangelolaan luu ring Bali kaaptiang sida dados selah pamargi, nénten wantah anggén ngemit palemahan, nanging taler ngukuhang daya saing pariwisata ring galah pungkuran. Yana, Bali TV.